Ndak den nan marasok tanah ni, kalek patang. Pokok ndak ado carito pai. Eh, kalek tanah. Tu nyo pai turun ka bawah lai. Wah, ko nyo ha, nak barasok-rasok artis patang. Tu den kanai tu, den kan. Den pi di bawah sen ya. Dak ado je nah, di keko-keko tu di bawah pentas urang tangnyo dak ado, dak ado ngikon-ngikon artis. Iyo, Bang, bagai marasok-rasok. Lah. Pokoknyo ado idin beko dak buliah pai dah. Mangacau sai, mangacau sai. Jan lah den ko pai manyabik ngah, lah jam 6 ari ngah, kasalam ari nah, ka mandi lagi ngaliak ngah. Nyo ganji tu, Bang. Mangecek gagok. Tibo den bagoyang, luruh, batua. Goyang. Mangecek gagok kambiang kan banyak. Ado nan maisi ciek lai kambiang. Duo mesti. Gagok-gagok model tu nyo bini. Ah, sudahlah mangecek luruh, rancak suaro kareh babini indak. Ah, guno iduik. Alah kan, ka pai den ngah. Deh, deh. Bukan caliak orgen nan talambek lo, gara-gara Idin, mangapo lah manggaduah kamari. Bakatai den. Panciang ya. Ya. Bakatai den kaduan ka bini sorang-sorang. Cayolah ko indak ko, den katai-katai. Den kato ka bininyo, "Pai caliak orgen ni ka sasuduk ni nah." Den caliak ko indak ko.